Na Bula FM e Rakiraki e taleitaki. Qo ga e Labasa, Bula FM, naba dua ena sere. Dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere e Suva. Au vakaitikotiko e Rakiraki, au draiva tiko ni sitima. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula. Bula vinaka Fiji, Bula FM, naba dua e Sigatoka. Bula vinaka e Nadroga, Bula FM, naba dua tiko ga. Bula! Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E sa mai vagalalataki o Rick Hamilton mai na itutu vakailesilesi ena tabana ni saravanua ena noda vanua. E vagalalataki koya na matabose e cake ni saravanua. Na vuna oya ni a laki sainitaka tale e dua na veidinadinati ena dua na valenivolavola ni tabana tale ga ni saravanua. Tukuna o Aiyaz Sayed-Khaiyum, na minisita ni saravanua, ni vukea sara vakalevu o Hamilton na kena tuvai eso na ituvatuva lelevu ena tabana oqo. Rauta ni 600 na koronivuli ena noda vanua era se bera ni ra solia ki na minisitiri ni vuli na nodra itukutuku vakailavo ni koronivuli. Tukuna o Sunia Marayawa, na vakailesilesi e cake ena tabana ni vuli, ni sa tu na veika e gadreva na valenivolavola ni vuli, oya ni dodonu me na matata vakaivola na kena vakayagataki na ilavo e ciqomi ena veikoronivuli. E vakaleqa vakalevu na kena rawati na sucu na draki batabata e donumaki tiko ena gauna oqo. Ena itukutuku mai na Fiji Cooperative Dairy Company, e kainaki ni lutu na iwiliwili ni sucu e ciqomi. Tukuna na Fiji Cooperative Dairy Company ni dau matata tu ni oqo na gauna ena veiyabaki e dau vakilai kina na lutu ni sucu e rawati. Rauta ni 23,000 na lita na sucu e dau rawati ena veisiga. Ki na qito, e marautaka o Samisoni Viriviri na nona rawata na cocovi ni dauqito ena sotasota ni IRB World Sevens Series ena 2013 kei na 2014. Ena nona vakatarogi mai na IRB, e tukuna o Viriviri ni se qai matai ni gauna ki dua na dauqito e Viti me taura na icocovi oqo. Sa mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni tei moce mada. Bula 103 FM, e naba dua e Rakiraki. Bula FM naba dua i Nausori. Qo e Tavoki, Vatukoula, sa Bula FM ga. Bula FM naba dua e Korovou. Bula FM naba dua e Sawa. Bula FM e naba dua e Lautoka. Bula! E naba dua na Bula FM e Ba. Bula FM naba dua ena sere i Sigatoka. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM e Lautoka. Dau taleitaka na vakarorogo na Bula FM naba dua ena sere. Bula FM naba dua ena sere.